Sari gam jotono, good evening. Bakhanai rana phaijang tabok. Chepet khe ranai. Emni se bara ta bisu bara rena. Ang ar ke bakhanai bara khai musugo, bakhanai lokha hinkhe kokgo ani option main problem khai. Bas khe ranai nai na ta. Bakhan lokhai kokgo. Bas khe rakha tang. Araiya, mwchangya. Bakhanai kokgo. Aksa aswk bakhanai bangkha hinkhe aro kena thiya dino. Chokhan chikya sisa. Kya basta kya borok ya. Khaidi bani biya bani ya khai imo bas. Ani bakhan je kok khanaya de sita teri teri. Ai kabo bara khlai khe bo kolok khaina muchung phaio. Kolok tong khe bo taisa bara rina muchung phaio. Ekdom bwkha rogo. Sobo sobo ano Riyang kok phurungnai komoino khai ang bai contact wngdi. Ang Riyang kok manna muchukmani thwibani. Masa mandi agi le dol tongo do, Riyang dol tongo. De, ukulogo. Ngo. Ni lipstick kha. Agi class 10 tongphuru Riyang dol tongo, hingke Riyang kok mano, hingke aswk khe Riyang sana, Riyang kok sana interest. Nogoni borok bai gana Riyang kok sa hingke, oi si, nwng tamo Riyang hingke Riyang kok sa. Tabuk khe mandiya, male mano do. Khe khe mano. Mai phi, sba phai mi. Ai ongya se. Tabuk le tma tma khe tong. मैं इतना छोटा हो चुका। पूरा पीछे ही करके रख दिया। Ai bas nang khai ti ba. Video khai ano. Khaisi tongo ang already. Facebook katal diyo do. Ang jat filter se. Kasam hinkhe tamo jani Facebook se page sala man sa ongya. Filter se kaham de hamya bo se nai ang. Toksa mangnwi juri chalai ja. Olo chwng kaijagwi thangkai borok ba sino ma malai malai. Kok sakhe sini hai daily ni lipstick lori. Kok salai taisa. Ang tun tun khe kasing ma. Tulang. Ano rwgwi tamo chakya sa. Nwng phulwi rwglai makhang. Lori bo nukha. Aswkno. Bye bye. Jotono.